solu sahali, aluhon damang ma tu Amanta Debata Sitolu Sada i, asa Ibana na mamasumasu ulaon nami on. Mauliate ma pande nami. Saonari pe, aluhon damang ma tu Maria na badia, dohot tu sude halak na badia, dohot tu ompu nami nang badia di jolo ni Debata. Aluhon damang ma. Mauliate ma pande nami. Saonari pe, aluhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Parsirangan ni aek, pardomu ni hosa. Debata do na mamungka asa martua hita jolma. Siala ni i pande nami, baen damang ma di hami gondang mulamula. Marhulahula boru ingkon hot do di paradaton. Muba pe ada angka adat ala na ro adat na imbaru. Alai somba na mardebata ingkon hot do di hita na tinompana. Siala ni i pande nami, baen damang ma gondang somba i. Songon na nidok ni situatua, denggan do tano liat baen tataring di boru ni parhutaan. Dison hami nang mangaliat sian huria, asa lam denggan ma parhorasan panggabean tarlumobi di hasuhuton nami. Baen damang ma di hami gondang liat i. Songon dalan nami manghamauliatehon di holongmuna tu hami. Jadi on pe amang pande nami, hami pe naeng borhat ma mandapothon i ma amanami na naeng paboa ni huria nang ruas ni Katolik manghamauliatehon saluhutna angka denggan basa di na mambuhai ulaon di bagasan tingki on. Baen damang ma musik na hompas. mual tio binaen tu hasahatan. Baen damang ma sitiotio las padomu ma tu hasahatanna i. Rap udur, i ma pomparan ni ompung nami, ompung nami Guru Tatea Bulan na marhata boru, bere dohot ibebere. I ma na naeng mambuhai ulaon nami di bagasan tingki on. Hombar tusi ma di hamu parmusik nami. Jadi. Ala Debata do na marmula, Debata do na manompa. Debata do na mamungka saluhutna ulaonta. Marhite i baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Na pomparan ni ompung nami Guru Tatea Bulan na marhata. Ala sisada liat sisada gabe do hami di angka na ro maranggi. Dison ma hami naeng mangaliat, asa liat panggabean liat parhorasan pasupasu ni Amanta Debata di hami angka na ro maranggi pomparan ni ompung nami na marhata boru, bere dohot ibebere. Baen damang ma gondang liat. Nami di bagasan tingki on. Hami na maranggi pomparan ni ompung nami na marhata. Ala dison ma hami na marsisabisabion dohot na marsisuhuan. Laos dison ma hami pasahathon silas ni roha nami, eme nami tu anak dohot parumaen nami. Baen damang ma gondang na marsisabian na marsisuhuan. Unduk simanjujung nami tu raja ni hulahula nami. Anggiat marhite ni ulaon sadari on, hot ma tong di hami ragam ni angka pasupasu di angka marhula marboru. Asa baen ma musikna, gogo ni Batak di paradaton i. sampulu unduk simanjujung nami. Na boi tarpatupa hami raja nami, tumahi ma na tolap gogo nami. Alai molo tung pe otik raja nami unang pola gabe sihataon, molo tung adong pe mambahen balgaan, unang pola gabe sipujion. Asa diholos on hata ni na matua, titip bosi pinopa, aek godang na gabe sombuna. Molo songon i pe saotik na boi tarsombahon hami tu adopan ni raja i, asi ma antong roha ni Amanta Debata, ditambai ma godang pasupasuna, hita angka marhula marboru. Emma tutu. Jadi, songon i ma raja nami. Didok roha nami jolo iampu hami ma jo asa. Hami sian Manado mandok mauliate tu hita na marhaha maranggi pomparan ni ompunta, na i marasa manang pomparan ni ompunta Guru Gadia Bulan. Molo huhilala hami sian hasuhuton di las ni rohanta, tarlumobi las roha ni angka bapa dohot inang, tung mansai so haralas hami do. Alai molo tung holong hata mauliate pe na boi tarpasahat hami di uli ni rohamuna, di denggan ni basamuna, tong ma lias rohamuna manjalo hata mauliate na boi tarpasahat hami. Songon i ma, songon i hata mauliate sian hami hasuhuton tu hita saluhutna na marhaha maranggi pomparan ni ompunta Guru Gadia Bulan. Songon i ma di hamu amangboru nami, namboru nami, boru nami, bere, bere, sahat ro di pahompu tahe. Pomparan ni ompunta Airmanata manang Guru Gadia Bulan. Di sasada ni rohamuna, di na ro hamu pargellengon nami saluhutna manomba-nomba hami angka hula-hulamuna, tung mansai las tutu roha nami. Tangiang nami ma i tu Amanta Debata di hamu angka amangboru nami saluhutna, boru, bere, bere ro di pahompu. Di angka dakdanak ni abing-abingmuna, sai subur magodang ma i, buru so pura-pura. Molo naung magodang, dapot tingkina sai dapot mangkarongkap di sitorpina. Molo di angka na parsikolaan sai dapot marsinangkana rohana, molo na mangulukari sai dapot mamarhite tangiang nami hula-hulamuna, dapot mangkabargari. Molo pe holong hata mauliate sian hami hula-hulamuna mandok tu hamu mangoloi hami. Asi roha ni Tuhanta, sai tungkahon Debata ma tu hamu pasu-pasuna. Songon i ma dohonon nami hata saotik tu hita saluhutna, dohonon nami panimpulina, asa arirang, asa sititi, asa arirang do na marhalto, dolok ma i na marrobean, saluhutna hami horas na manjalo, alai sai rohanta sai marhite di hamu hula-hula, leleng nami dongan tubu nami na mangalean. Yang penting antara aturan, sama-sama saling percaya. Yang penting antara aturan, sama-sama saling percaya. Gondang ma gondang. Boru Sitinjak. Jadi on pe nuaeng di hita saluhutna, terutama boru, bere, ibebere, tu hari depan, molo adong marulaon di hita, ingkon sada ma rohanta, aek dia pe ndang boi hadir, tong ma tabaen grup, i ma pomparan ni ompunta Ompu Deak boru Tinjak. Jadi on pe nuaeng di hamu hulahula nami, simatua nami, sian dusun Ranta, adong do dikirim angka na so boi ro. Apala tingki on tong ma pasahaton nami annon, i ma tu ama nami, ina nami, bona hasuhuton. Tambai ma amang. Boru Tinjak, dison hami perwakilan, i ma songon na nidokkon ni amang borunta nangkiningan, bahwa naung tapapungu songon ganti ni karangan bunga, songon ganti ni kado, songon ganti ni ulos, dison na tapapungu sian na pitu desa na so boi ro. Jadi pangidoan nami tu bapa uda nami, songon i do inang uda, inang uda, bapa uda, so on, pangke hamu ma on tu na denggan. Jala songon i non di anggi nami pengantin, selamat berbahagia ma dipasahat hami tu hamu kedua belah pengantin. Jadi dison adong be dipapungu hami godangna sekitar 4.600.000. Alai di grup memang ketepatan goarna ndang hona tulis, di grup i nga adong be tertera angka goar-goar ni naung mangirim. Songon i ma, songon hata sian hami, jala hata ni situatua na mandokkon, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi na dipapungu ni ompunta pomparan ni Ompu Deak boru Tinjak, sai godang ma pinasuna. Eme ni Sitambatua, parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot, pasahat. Angka natuatua ni huta, sarikat nang sijulejule dohot angka punguan. Gondang ma tong. Gabe mangaliathon horas di bagasan tingki on, asa baen gabe ma jo gondang mulamula, gondang liat. Gondang liat do gondang mulamula, las. Pasahat daong ma jo i, baen daong ma jo gondang liat i. Sitahi ma hita na sasarikat dohot pendidikan, jolo ma sian sarikat. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami. Di gokhon di joujoumuna nunga mangarade hami atas nama sarikat huta. Hombar songon naung tasepakati di hutanta on, di adatta marsiurupan di hita na marsahuta. Molo pe otik na tahatai, otik do sipasahaton nami. Alai adong do hata ni natuatua na mandok, titimbo na tinopa ai godang baen sopuna. Otik so sadia pe na pinasahat ni atas nama sarikat huta, Debata ma na manggohi pasupasu. Partingkian on pasahat hami ma tu sarikat ni bona suhut parjolo. Sarikat bona suhut. Di hamu abang niba dohot suang songon i angkang. Dison ro do hami sian atas nama sarikatta i, sarikat na marata. Sude angkana nunga dison abang. Hita do na mamungka di sarikatta i. Molo tung pe songon i na boi tarpapungu hita di boru, bere, ibebere. Asa dapot ma antong songon ni ompunta na parjolo i, asa tintin ma antong na tinopa, godang ma antong lais ni ruma. Otik so sadia di ma di sarikat na marata, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma sian sarikat na marata. Pasahathon sarikat anggaran dasar kas ompung sopata ma bere-bere. Songon dia ma anggaran dasar na tabentuk sian na jolo i. Songon i do nang sonari, molo tung pe otik ma yang na hapal. Sai hapal ma pasupasu ni Tuhan jalo tu joloan ni ari on. Songon i ma molo sian sarikat ni Sopi. Mauliate ma, Amang. Marlas ni roha. Ibu, Bapak, dan kedua belah pengantin, kami datang dari keluarga besar SD Negeri 118198 untuk menghadiri bahwa kami merasa ikut bahagia atas menikahnya anak kita, Ibu. Ya, Ibu, selama bertugas sudah purna tugas dari SD, kami juga turut ikut berbahagia atas menikahnya anak kita. Jadi, kami dari guru-guru SD 118198 datang merasa ikut bahagia. Kami datang dengan membawa sebagai cenderamata dari kami, keluarga besar SD Negeri. Jadi untuk itu, Ibu, Bapak, dan kedua pengantin, semoga apa yang kami bawa ini berkenan. Jangan dilihat dari nilainya, tapi lihatlah hati kami yang ikut berbahagia dalam acara pesta pernikahan ini. Untuk mempelai, kami hanya berdoa, semoga keluarga Ito dan Eda menjadi keluarga yang sakinah, menjadi keluarga teladan, dan keluarga yang menjadi berkat bagi banyak orang. Itulah harapan kita semua. Nanti kita berpantun ketika menyampaikan hadiah. Demikianlah dari kami, keluarga besar SD Negeri 118198. Terima kasih. Hami sian atas nama sarikat, asa baen damang ma tu laguna gogo ni Batak di paradaton. Di natuatua ni huta, dohot sarikat huta, dohot sarikat na marata, nang songon i sarikat Sihombing, dohot angka sijulejule, sijulejule boras, dohot angka i ma na sian pendidikan dohot kesehatan. Marhite i ma raja nami, di las ni rohamuna dipasahat hamu tu hami marhite angka silua, nang songon i anggaran dasar na pinatupa di tongatonga ni punguanta i. Jadi marhite i ma tangiang nami tu Amanta Debata, sai ditambai ma di hamu tu joloan ni ari on angka silas ni roha, ganjang ni umur nang angka hahipason. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua i, asa rade na marhalto ma na denggan di robean. Horas ma hami sian bona hasuhuton na manjalo. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, sai tu bantana ma di hamu saluhutna na mangalean. Emma tutu. Jadi on pe huida hami do di halojaonmuna rohamu sian desa na ualu, olo mandapothon hami, hami pe tama do manghamauliatehon ro mandapothon hamu. Jala ni amang pande nami, borhat ma hami mandapothon angka natuatua ni huta saluhutna nang angka sarikat nang sijulejule. Pada ma jo musik na hombar tusi. Horas hita. Songon na mandapothon hamu, holan mual tio boi hupasahat hami. Martangiang ma hita tu Debata, asa songon nidok ni natuatua i ma dohonon nami, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami holan mual na tio, asi ma roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Songon hata ni na matua na mandok, manuk merah sialtong ma inna martahuan di robean. Horas ma hami na manjalo mual tio na pinasahatmuna, tu gandana ma di hamu pasu-pasuon ni Amanta Debata na mangalean. Emma tutu. Sonari suhut nami, hami nama. Olo, hami ma pasahat. Jadi parmusik nami, ala na simpul do tortor ni natuatua dohot angka sarikat. Pinahon mual tio pinahan ma tu panuhatan. Baen sitio-tio, las madomu ma tu hasahatan. Amangboru, di tingki on, na laho mandapothon hamu nama hami mamboan adong buat hami songon boras sipir ni tondi, pasahaton nami tu hamu leleng nami, lehon hamu jo tingki tu hami, asa jalo hami jo gondang. Gabe, gabe tulang. Na naeng mangaliat nama hami pasahathon boras sipir ni tondi tu pargellengon nami, baen dame ma jo gondang liat i. Gabe. Boras sipir ni tondi, asa songon hata on, antong ma songon hata ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma inna panjouon. Pir ma tondimuna saluhutna manjalo Horas i tutu na pasahat hami hulahula, sai pir ma tondi saluhutna. Emma tutu. Asa bantang na pagabe tumundalhon sipandohan. Arimuna na gabe, lujulujuna di hamu nang pangomoan. Emma tutu. Songon i hata ni boras i pir tondi na pasahat hami tu hamu amangboru. Wa amangboru, pasahat hami parsonari partingkian on. Gabe horas, sada hata ma saluhutna. Pamoruonmuna, ro do hamu sian luat na dao, sian desa na ualu, huereng hamu tung mansai loja, jala sai holoan, jala mauas. Jadi on pe tama do hami pasahathon hamauliateon nami, somba nami tu hamu saluhutna, raja ni hulahula nami. On pe amang pande nami. Ala borhat nama hami songon pasahat hamauliateon nami tu raja ni hulahula nami dohot somba nami. Baen damang ma jo gondang somba i. Do na pasahathon mauliate, hata na tolu ma do, parsunda na pulu dia so sangkot balia. Parsunda adat do uhum, molo pe tung pambahenan ni gelleng so sadia. Marhite i do raja nami, molo tung pe na hurang somba na luasmuna di mauliate na hupasahat hami. Martangiang ma hami tu Amanta Debata songon hata na matua i ma dohonon nami. Asa situtu ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe mauliate na hupasahat hami songon na pasombu uasmuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna.